The level, the capacity of solar wey this man do for this house. Just sit down, I will tell you the capacity and the full cost wey take run this thing for this house. Go wow una, una sit down. He said the market must come my house, come show people wetin Greater Life do. I dey greet them say watch my video. I greet you for Europe, I greet you for America. Joy full my belle, joy full my belle. Anytime I dey come person house, and the person go dey Nigeria. If I go dey here, I go see the person dey Nigeria. I go see me face to face. You see exchange pleasantries. Joy dey my belle. I like to go una house. I go see una dey Nigeria. Una go see Edo Market Blog. Go see greet body. Don't go see body for TV, TV, TV every time. Go see face to face. I dey one duplex like this now. If you walk in the back, you see this duplex. The whole Nigeria like this now. Say Edo Market Blog, I want to see you. You understand me? So, a man wey love me, wey love all my job. Wey I dey do for social media. Abeg sit down, I wan give una update. I go ask wetin I do for this place today. Yes, I dey one location now, and this duplex I dey today. Want to talk about solar. Who I talk about? Greater Light Technology. Now, Greater Light do solar for this part. The man don talk about Greater Light, Edo Market Blog. This guy is very, very honest. He said, but I don't want show for camera o. I will like talk, encourage this guy. Trust me. Una sit down, this video go surprise una. E go wow una. E go, the level, the capacity of solar wey this man do for this house. Just sit down, I will tell you the capacity and the full cost wey take run this thing for this house. Go wow una, una sit down. He said Edo Market Blog must come my house, come show people wetin Greater Life do. Alright, I dey with Greater Life Technology, the man wey dey aja well well. This time so, because I say, this time so, abeg sit down, I wan give una update concerning solar. Like I talk am, I dey one man house now, the man dey Naija, we dey talk so. You understand? I dey opportune to meet people wey dey watch me for TV, always dey encourage me. They say, "Thumbs up, Edo Market Blog, carry on, you dey do good work." I dey compound and to God to have it, na Greater Life, na do solar there. Abeg, keep watching. I wan show una the update concerning solar. Show me, carry me first. Come on, follow me. So, tell me about this place wey you do. Okay, this plant. Before you start, you go greet your people, greet your people, make dem watch you. Okay, I wan first greet my people all over the country where dem dey, America, Europe, Asia, South America, UK. I greet una for house. And before I start, I wan say special thanks to God Almighty who make this opportunity. Then the second person make I go thank na Edo State Market Blog. Make e make una dey see me, dey watch me all over the country. I say una thank you. If no be Edo State Market Blog, una no see me. But I wan thank my customers wey don give me work through this Edo State Market Blog. Say God go bless am. I thank Madam Martin Hausa. I thank Alex, Mr. Alex. So many of them. I want special thanks to Mr. Julius Ekato, Osaro Ekato, AKA Big Time, and Pa Steven Ekato. These three family, these three people na for one family. They don show me love. Say God go bless una. Una do well. God go bless una well well. Madam Martin Hausa. Your thank you don do. Abeg, all the video, Madam Emote, Madam Emote, and Mr. Alex, your thank you don do. Abeg, better take small for inside. Anyway, Greater Life come say update dey, say wan show una. Make you tell me wetin you do for this house. Okay. Tell me wetin you do for this house first. Come on. Come on. Okay, quick one. This one, when daddy call me, the owner of this house, he say which system he fit do make e suit this duplex. Now I come say okay, I for introduce 10 kVA and 15 kilowatt battery. Yeah. So he come say, what of 17.5? I say 17.5 is better, but the money dey very big. Now I come say how much? Now I come tell am the price. So he come say, ah, make the money no be the issue. He say make I go for it. He say need the best. Okay, look, bro, no vex o. This 17 kilowatt so, na be the highest. Na be the highest for now. Battery. Yes, for now. Yes. No one don pass am. No, 17.5. Okay. Na be the highest for now, yes. Abi? Yes. Wey person fit do. Yes. So okay, how you go take advise am to make, but he get idea about solar. Yes, he get idea well well about solar. So now I come say okay, since you wan go for the 17.5, make you go. Na be the massive. This 17.5 na be equivalent to eight tubular battery. Those small small battery like the one make I do for you for your house. Na this kind one, that kind battery, eight. Eight. Of them, na be this one. 24 hours light. Yes. No, na this one na 24 hours. How many AC this one dey carry? If this one still dey so, e fit carry four AC. As in 24 hours, this four AC. You know why? This inverter, this one na the complete 10 kVA. If you look up here, you see say e get two big big fan. Cameraman, check am, check am. Two fan really dey. Two big big fan. Dey beat for up. And if you look the carton so, no, e no come with carton, e come with wood. Wood. Na wooden this thing, na be this one. Okay. So once How many kVA? How many kVA? Make I cut you. This one na 10 kVA. 10 kVA. If Felicity no dey get 15 kVA, make I correct some people impression. Felicity no dey get 15 kVA for inverter. Other product dem get am o, but Felicity no dey get 15 kVA. Some people go just buy this big one because their client na novice, dem say na 15 kVA. Wow. You understand? So una see this information, no? I don tell everyone, we dey stand for justice, we stand for honesty and sincerity. I dey no dey push everybody, say, "I don tell everybody, you too dey talk, you too dey talk." Yes, I too dey talk. Na the talk wey I dey talk, I carry me this far. If I no dey talk, una no go know all these things. People go dey give una wrong information. Apart from giving this people job, anything you wan do, check Google. Even me, if I go buy, I go buy drug sef. No matter how they tell me, or doctor advise me sef, I still check the drugs for Google, make I see the Yes, how e take dey work. The side effect and wetin. Yeah. So many of una, una just come waka for, una give am money, at the end you dey cash una mugu. You understand? Imagine they explain now say some people dey buy this one, dey do 15 kVA, Yeah. And na 10 kVA. Say Felicity no get 15 kVA. Imagine how much people don lost for this kind bad information. Abeg, make una dey follow Edo Market Blog and dey get the information. People dey to just to lose guard you. And this money sef, don do better thing, dey pay me pass. Anyway, I no want. How many panel na you use for this house? Okay, I use 18 430 watts panel, 18 pieces. 430 watts. Yes. 18 pieces. Yes, and the connection wey I do for the panel na 3-3 series. Na I take series am 3-3. So you no go understand that one. 3 by 3. I use 3-3-3-3. Take do am. You know say the one wey me do for your house na 2-2. Na I do, but this system na 48 volt system. This one, because if you no use 48 volt system, this battery no fit carry this thing. Okay, I need to beg una, una rely on Greater Light. Greater Light don dey Edo Market Blog for years. No be person wey say Edo Market Blog e no come, e no new come. E dey do a lot. Anyway, we just jump this thing fast. People dey imagine wetin you dey do. Na only solar you dey do. I dey do camera. Tell them, tell them. I dey do camera. I dey do CCTV, electric fence. Okay. I dey do car tracking. Okay. Anything about device. I dey do am. Technology, about technology. Automato gate. Okay. That gate wey remote control dey open. Yes, yeah, I dey close. I dey do am. So anything concerning technology, just ask me. Even if I no call mention the name now, just ask me privately. You fit do this thing? If na the one make I no fit do, I say no, I no go sabi do that one. But if na the one I fit do, I say yes, and that yes na with guarantee. Because if I no dey with guarantee, I no suppose dey this platform. If una watch, na me be first, one of the first solar man for internet. I no dey proud o. Okay. And na my work still cheap pass. Una contact Greater Light. Trust me, everything wey you talk na truth. Yes. The price. Me I talk am. Everything wey you talk na true. You understand? So una call am, una give am job. This period, you need to travel. No, they do daily business now. I dey go everywhere. Just if I go Lagos, I no fit carry you. If I go Anambra, all those Igbo land side, I no fit carry you. But if you wan give you job, you Yes, I dey go. I dey go job for them. Some people dey watch me now, the Eastern people, they my fan, they love me. From West, they love me. So this guy, I like this guy, but I for give am job. I no like dey travel go this part. I dey travel. I dey travel, and I no dey charge for hotel. I no dey charge for hotel. I no dey charge. I go only tell you say since na travel, you go put some discount, but I no go say rent hotel for me. No, I no dey do am. Guy dey compromise, you no dey put too much bill, you no dey incur too many expenses. Abeg call Greater Light, make people do your job. Anyway, e go tell us more about solar. Keep watching for the market blog. You see the waka, go say, imagine I do this video, I no give una the price, I just make una go comment section. Una go finish the market blog. You still dey talk, you don go forget, you don forget price, talk price. I no forget. Sit down, another price, then una wan hear since. Anyway, we go start with panel first. Una wan make I jump enter this kilowatts. You know why I start like that? Because why? When you tell me say 70 kilowatts, na dey big. Because why? Me like comfort well well. I wish say if you give me one small, maybe you dey stay honestly steady. I will like am. Because 24 hours light. Ashema na. Anyway, give us the price for solar panel first. Okay, the panel, one panel cost 100,000. That's the 430 watts. Yes, one As at now, that's now price. Now price. Yes. So in case you come The price make I take buy am. That we dey buy am so before you fix am. When I take fix am, so when I take buy one, 100,000 for one pieces. No say you go call am next 2 months, you go now say better light, you buy panel 100,000, you must still buy 100,000, because no be dey sell panel. Na market dey buy am. Okay, give us, if you don buy 18 panel, 100,000 times 18. Times 18, your Na the price. So in case maybe you wan buy, there's little change of price, you go still know. Call for update, call market, market will give you the price. Okay, how much this 10 kVA Felicity inverter? This 10 kVA now, this one na the complete 10 kVA. This one na 1.5 million naira. 1.5 million naira. 1 naira no comot inside. As at now, when you take buy am, Yes. 1.5 million. How una dey get the information? They don market no call price and the price that they call so. So we never talk about charge controller. How much for this 17 kilowatts battery? This one na 3.5 million. 3.5 million. Okay, why give us the difference? Why give us the advantage? Why people no go leave tubular battery dey buy this one? Why? This one because you no hear the money man call just now. Okay, that eight battery for tubular battery. Eight battery, eight battery, tubular battery na highest 320, 310. For 220 watts. 220 watts. 220 watts. Okay. So if you buy four, if you buy eight, calculate 320 times eight. Times eight. E no reach, e no even reach 2 million. Okay, okay. Anyway, we don talk about this one. You say this one na be oga patapata. That means say no matter what, that 8 watts equivalent to this one, but this one still dey last pass am. Far, far na. Okay. This one na with 5 years warranty. 5 years warranty. 5 years warranty. But no guarantee. No, no be guarantee, na warranty. Guarantee say 5 years warranty. That means anything you do am, dem go repair am. You call this guy. Yeah. 5 years warranty. Anything you do am, you call am. Call me. Say better light, come my house o. I go always come. Solar no dey do pin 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 again o. Even na Calabar you dey, you call me, I go always come. So this one I still get warranty. No, this one na just 1 year warranty. Na dey follow. Yeah, come. See, come, I say 1 year warranty, abi? Yes, 1 year warranty. Anything you want for 1 year, you call this man, make rectify am. Within 1 year. Na dey work 1 year, you carry am go, they go change am. Guarantee no dey o, na warranty o. Na no the meaning of warranty and guarantee. Guarantee na the fit am for you. Warranty, they no change am for you. They go help you find solution for am. Yes. Help warranty. Anyway, this charge controller, give us the capacity. This one na, okay, this one na the highest charge controller make Felicity dey produce. This one na 120 amps. 120 amps. Yes. They make am fast charge. Yes, this one based on the number of panel me dey. Na make me use this one. So if this panel pass that one for up, I go use this type two. Okay, okay. Like how many panel we need to use to make one two? Na as we don use this one, that's the maximum panel make fit carry this one. Okay, that 18 panel, na im fit carry pass. Yes, if e pass this, if anything make am pass two controller, e no go fit work. You go use two controller. Okay, good. I need to ask this question. How many hours this thing will take full with that 18 panel? 6 hours. If you no on anything. 6 hours. 6 hours. For sun, for sun. E don full. The panel make I use no be any panel, na Africell. Africell. Africell dey fast charge. Okay, okay. No be poly, mono, na poly. Na mono, all of them na mono. No be like poly panel. No, no, no. Okay. E say 6 hours. That means if you plug am for 11 o'clock, e go charge finish by 4, abi 3. Yeah, around 3 or 4. 3 by 4. You understand so? Anyway, don give una. What about with light? How many hours take charge with light? With light, e no reach 2 hours. E no reach 3 hours. 3 hours go full. E no dey reach 3 hours with light. Because you know why? Light dey enter here direct. The charging system dey here. Once NEPA bring light now, e go bypass by itself for here. Go bypass the battery. E go dey work for light. That means say person no to connect light once again, disconnect NEPA light. Because this kilowatt, imagine. Some people dey connect, they no dey need light. Like for where, if you check this area now, light no dey too dey this place. You understand? But with this one, you go always dey get your constant light. Okay, okay. Let's say person no need gen for house like this now. Wetin you wan use gen take do? Anyway, I don talk a lot about solar. You understand? I no wan dey talk too much. Let's see better light. 18 panel I use for this house, and a 10 kVA inverter and 17 kilowatt. What else do you want? This kind kilowatt, so na company dey use am, company. Imagine this man like this now, e no see darkness for him life. As e dey go abroad, from now till 5 years. As e dey go abroad, who be 5 years? According to the warranty now. After 5 years, after 5 years, no go see darkness. No, you know, they see after 5 years, the current for the battery go dey drop. Okay, what you go do again? That warranty. You no need to do anything. You continue again. If you wan change am that time, you fit change am. Okay, okay. Yeah. Anyway, if you see dey Nigeria, you go see 24 hours light. If you go abroad, you go see 24 hours light. Copy wetin you see for abroad, do am for your house. Na be comfort. No be at the end you dey abroad for many years, you come here, come dey buy generator. So I go on generator. Sister, e no on, oga, e no on, daddy, e no on. Let them spoil. That thing show just spoil. That one na big shame o. That is why you have to copy wetin you see. 24 hours light. Buy this thing, e dey cheap. Not only the price, you take buy everything. Both the panel, don tell una the price. Call Greater Light, make e go do your solar power. I don give una the update concerning the price, everything. In case I don mention anything, I fail to mention anything, Greater Light go tell una for the number, see number this screen. And I'll make cameraman try make video the panel for up. But na hostel, na duplex, na e distance be. Go see what fit, now the person don use light already now. It's working. It's working. Like this, I still dey work too. That make am make the fan dey blow. So now everything dey work. How many AC dey on like this now? I no know whether e on AC now, but as e dey so, you go fit carry three AC at once. At three, once. Four. Both fridge. Yeah, you fit carry three AC at once, both fridge. Both fridge. Yes. Both lighting, light, audio lighting. Light, yes. Both TV. Yes. All of them go on. Yes, at once. Because the inverter na baba. Why una like only Felicity, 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 Felicity? You know, Felicity get name. You no understand. If you carry other product come, e go hard before you fit understand am. Felicity, if you look am, e dey very easy to install. E no get many work. Okay. If you wan set the EOD, you just set am. Once you just press am like this, EOD don come, you don set wetin you wan set. Wetin EOD mean? EOD na to select am, put am for lithium. Okay, okay. We get AGM battery. Okay. We get acid battery. Okay. Then we get lithium battery. Okay, come see this one. Come see the front of the battery. I see more than this front of the battery. This front of the battery. 88% na dey now. Show them the full battery. See that Felicity. So that show them they see the battery again. You see 5 years warranty. So the man dey talk the truth o. Come show them the back. See the battery. The difference between this 17.5 and 15.5 na the building of the battery. If you see this 17.5 now, you see the way e take build. Okay, okay. Na be the difference. Anyway, keep watching when I do market blog. Mo go show you panel. If you watch now, cameraman try to zoom the panel. You understand? The reason na two side dey put am. You know say if sun come out in the morning for one part, the other part, if later 4 o'clock or 3 o'clock, sun go shift. So that's why they make the panel go two side. They put 9 for here, they put 9 for the other side. In case sun shine for one, e rise for one part, the other, when sun don change go in the direction, e go recharge the other one. You understand? 18 panel, 430 kilowatts, 18 panel. Don give me the update. We'll show you the other part. Keep watching. If you see the solar panel now, the other part now dey so. Na so I don't know which part sun for dey start. If na this side na sun for dey start in the morning, I don't know. Whether the other side, in any reason, any way, any else sun for dey start, e go start from there. If na here or the other side, sun go always charge the panel. 17 kilowatts battery. If you no chop, if your skin no full, no put body. Let's go. Okay, you see am say we don enter the compound again. I don show una the panel. You see am say AC dey on like this. You come, camera show them. See am, AC dey on. Drop water. Dey pour water like this one. Na dey drop water. And even carry, dey pour water, abi dey drop water. E dey drop water. You see am so. Yeah. This thing fit carry boil. Yes na. My people, you say this 70 kilowatts and this 10 kVA. Oh, carry bulb. Carry bulb. How many kVA bulb? How many bulb? 1.5 or 1? Even if the way that inverter be, even two industrial bulb, you go carry am. As industrial bulb go carry am? Yes, that 2,000 watts bulb go carry am. This one dey do wonder so. That means say if you get house, no need to dey buy for the pump bulb again, or you go open NEPA light, just do solar power and thank me later. God bless you all. I'll see you again. I love you. And before you end, just thank people once again. Do good job. I thank una all. Una do well. Saron Ekato, God bless you. Julius Ekato, Atuale, Atuale, you dey see me now for America. God bless you. Abeg promote me, give me contact. Una give me work. Una give me connection. I need government work. I need federal government contract. I know say with una is possible. I no get anybody for federal, but I know say you wey dey watch me, you get how you fit take connect me. Abeg connect me. You no go shame. God bless you. Okay, show am love, show am love. Peace.